Här President, Dir Dammen an Dir Hären, et ass eng Éier fir mech, och haut däerfen e Gesetzesvirschlag hei an der Chamber ze deponéieren. Dee Gesetzesvirschlag, deen huet als Zil, fir ze verbidden, dat ee kann eng Tenue unhunn, mat där ee ka ganz oder deelweis säi Gesiicht verstoppen. Konkret geet et ëm de Verbuet vun enger Burka oder vun engem Niqab hei am Land. Bis elo ass dat just um kommunale Plang geregelt. Et ass meng Iwwerzeegung, datt dat eng national Regelung brauch, souwuel aus engem legitime Sécherheetsinteressi vun der Ëffentlechkeet eraus, wéi och fir d'Rechter an d'Dignitéit vun de Fraen ze schützen. An deem Sënn soll et och verbuede sinn, fir dat eng Persoun däerf eng aner Persoun dozou zwéngen, eng Tenue unzedoen, mat där ee ka säi Gesiicht ganz oder deelweis verstoppen. Schlussendlech geet et och nach drëm, fir ze verhënneren, dat e soziaalt Zesummeliewe kann hei am Land verhënnert ginn. Dat Gesetz ass an eisen Aen wichteg a richteg. Et ass inspiréiert vun deene respektive franséischen a belsche Gesetzer. An nach viru Kuerzem huet den Europäesche Geriichtshaff fir Mënscherechter en Urteel geholl, an deem e geschloss huet, drop beschloss huet, dat dat heie konform zur Europäescher Mënscherechtskonventioun ass. Ech soen Iech Merci.